Malɛ. Ci lɔcdä tɛth kä jiäk lɔcdä ba at the same time. So kɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ ci tok thiaŋ kä nɛy kɛ wäär. Kɛ kɔn gaatkun, kɛ kɔn dämanikun. Te te cieŋdan kä Nasir guam. So bi nɛ yɛ address kɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ ci happen. Kɛ mɛ ci tok thiaŋ dee dhɔran kä Nasir. So ɛ ta̱a̱ mi bɛc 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 ɛlɔ̱ŋ. Bɛc ɛlɔ̱ŋ. Cin thilɛ ŋu bi nɛ yɛ lat yɛ ce̱tkɛ pɛkdɛ. Kaŋ jaŋ. Malɛ. Ya, te lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ run waŋ kä dee lar mal nyin nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Tin te kä social media. Ya, kɔn ruacnɛ kä Nasir. Kä ɣän dee te lɔcdä dee lar yɛ ɣöö ŋäcnɛ yɛ ɣöö cia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛ yɛ bum. Ɛ ɣän ni ɛ lɔcdun kɔc. Kɔn ji̱ nɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cia nɛ ɣɔr thilɛ yɛ bum dɔ̱ŋ dee yɛn ɛ luɔ̱ŋ nɛy. Ka ko̱r cɛ tuɔɔk cɛ ta̱a̱ cɛ liŋ thiaŋ tuɔɔk kɛ thaa wäl kɛl mi tekɛ 30 minute. Cɛ nɛy pay jak wä kä nɛy rɔ ŋic kɛ ko̱r kɛ guic nɛy wä kɔn bä ci kɔn dec ni kɛ kɔn cap. Dec jɛ la tekɛ tension kɛ wä bɛ tekɛ do̱ri. Cakɛ niɛn kɛ ŋäc nɛy kui̱ go̱o̱l la kɛ thɛm go̱o̱l nɛy kɛ kumɛ go̱o̱l nɛy ni dhɔrɔ. Cɛ ben kɛ wäär cɛ nɛy bök kɛ dhɛr miɛli. Mi guic yɛn nɛy ɛn tɛmɛ lakin jɛn ben na. Nɛy guic bɔn iri bɔn dɔ̱ŋ dee wä cuɔ̱ŋ dee rɔ kä dɔ̱ŋ dee te nɛy dee wä lɔp piny. Lakin nɔmɔ jiäk lɔcda lɔ̱ŋ kɛ ɣöö nak nɛy kɛ rɛy nhial. Bi nɛy bɔ Nasir bɔ ɛn kuäär ni cɛ bi käp kɛ ɣöö bäk ni ni. Mi kän go̱r mal cɛ bi ben kɛ Nasir nyɔk. Nɔmɔ dee lar yɛ kui̱ ɣöö yɛn ni media ɛn ni kɔn ji̱ Nasir gar kɛ kɔn human being. Kɛ kɔn na. Kä guic nɛy bɔ ni tɛ bɔ lakin ma bɔ kɛ kɔn young generation. Ɛ ɣöö cak iliw nak ci jɛn dee buk nɛy. Iliw mi ci ŋuɔt mi guic kɛ kui̱ wul lakin ɛn gat cɛ dap. Ci kuäär mi president cɛ dee tuɔɔk te luaŋ ɛ ɣöö bɛ lat ɣöö dee cap. Näk kɛ ma gar nyi tiani. Ɛn ni ciɛ thuɔk kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee mi ce̱tkɛ jɛ nɔmɔ dee nɛy lat. Ci nɛy wul guic ɣöö dee lat ni wän bat cɛ tuɔɔk nɛy. Duŋni ɣöö yɛn min dee lat yɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Tin way ɣam ti ce̱tkɛ nɛy. Ɛ ɣän ni lɔcdun tɛth ɛ walɛ kä run lakin bɛ loc jiäk kä yɛ. Kun nɛy wul guic bä ni ɣöö cɛ bi kulɛ jiäk ɛ bɛc ɛn President Kiir. Nɛy tekɛ ɣal ni̱i̱t ti kɔn kɛ ɣöö county nyuaŋ nɛy ɛn walai nyuaŋ nɛy kɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Diw nɛy yɛ kɛ kɔr path kiɛ kɛ kɔr isbuɔni da̱ŋ rɛw. Ɛn ni yɛn wär kä ŋuan lɔcdun tɛth kɛ mɛn bak la̱t. Ɛ ruac mi dee nyɔk mi la̱t kɛ yɛ. Kɛ guɛy jɛ bä kɛn duŋ jɔl ti a wän näk kä a gɛŋ a wee näk kä mi la cual i̱ luec tini diɛ wecɛ ɣän ci bi cop kä bar kɛ dhɛl. Ci bi cop kä bar kɛ dhɛl. Nɔ kɔn ɛ ɣän ni yɛn wär kä ŋuan kä ni thɔl korɛ. Ɣöö mi bak kɛ wäär i̱ bek kɛ cäŋ däär bä dee yɛn lɔcdun tɛth bä kɛ min bäkal. Ram ɛ lar ɛ kui̱ go̱o̱l lakin power ɣɔm nuɔr tëëk Nasir thok. Kɔn gar ji̱ dee kɛn bä thil gua̱n wä nɛy thi̱n dee te gua̱n wä dee nɛy wä thi̱n wä kɔn nath. Ɣän ni kɛ wä kɔn ŋuan nɛy kɛ jiɛk lɔcda. Nuɔ dee nɛy jiök wä yɛn nuɔr kä ŋuan wä lɔcdun kɔc bä ci nɛy ŋa̱c kɛ wä cia nɛy ɣɔr thil nɛy luaŋ. Kä thil yɛ luaŋ mɛ dee yɛn luaŋ nɛy mɛ dee yɛn luaŋ diɛ wä jɛ ɛn kumɛ dan jɛ dak wal. Yɛ shukran. Jiɛk lɔŋ. Gɔaa. Ɛn dee la ci lɔc tɛth. Cot dee cual la kuny kɔŋ. Kä diŋ kar payam. Dämar pay thuɔr rɛy cual la kuaŋ thɔk kä dhuɔr diŋ payam. Ala mɛ ci tuɔɔk kä dɔŋ cia liŋ yɛn gaat nuɔr dial guam ri guul. Diɛ jiök lɔcdun ci jiɛth ɛlɔ̱ŋ kä lɔcdun ci jiäk ɛlɔ̱ŋ ci dɔ̱ŋ ci dhɔrun ci thuk kän dhɔrun kän thuk ŋot ɛ kɔn diaal ɛ thi̱n. Ɣöö duŋ Nathir ɣöö bɛ naan näk cä pay tuɔɔk kɛ ti pay tuɔɔk ti thi̱n ni wän kä. Ɛ jɛ nɔ. Ɣöö jɔɔc ca nɛy bök thiaŋ kɛ thaw wäl kɛl kɛ rɛy nhial. Ce̱tkɛ li̱eŋ anan cia li̱eŋ yɛn nɛɛkɔ diaal gua̱n ri gööl tɔ̱ni ɣöö ca nɛy bök rɛy nhial a thuɔ̱k ca nɛy bök rɛy nhial. La nɛy bök mi cɛ jɔɔc i̱ ci ko̱r ku wä kä riɛm nhial i̱. Cakɛ jɛ nhɔk ni kä kɛɛl kä cakɛ jɛ ŋäth jɛ ni kä kɛɛl. I̱ ɣöö bakɛ yiëth kɛ rɛn nhial wut mi yɔal i̱ Salva Kiir. Ti wëë nööŋ gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ kä bɛ kɛ nööŋ cap la cap Sudan, cap South Sudan. Wëë bɛ kɛ wum bɛ kɛ jɛ. Ci ri kɔn ca lat. Ji̱ ram mi te gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ ɔ. Cu car wä kä moc dhɔr a thuuk. Luäŋni mɛ luäŋni kɛ kui̱ dhuaar mɛ kɛnɛ kui̱ gan dhuaar mɛ. Cuɛ guic dhɔr a thuuk ci dhɔr a tharan. Dhɔr na thil di̱i̱t kɛn a thuuk kä cuɛ guic ciɛ dɔ̱ŋ bakɛ nyuɛɛn. Kɛ ti kɔ̱ŋ ti ba lat kɛ tup ti gööl. Mɛ la lar kɛ mi cɛ mi gua lɛn yɛ rɔɔdu kä mi lɛn mi jiääk lɛn yɛ rɔɔdu. Dun yɔl a Salva Kiir. Cɛ jɔɔc riath cɛ kɛ nööŋ gua̱a̱m dɔ̱ŋ nööŋ kɛ thi̱n ɔ. Mi lon ɔ gua̱a̱ kɛ jɛ. Kä kɛ päk a beni bɛ jɔɔc bɛ jiääk. Kɛ nɛy diaal ti la nɛɛkɛ ti la caapkɛ. Gua̱a̱ bakɛ luäŋ ɔ cuɔk bi cuk ɔ. Bakɛ jɛ däk ce̱tkɛ päk ɛ danɛ bakɛ la̱th thi̱n. Cuɛ cɛ nath thil bä cɛ jɛ däk ɛ jɛ. Gua̱a̱ ci nɛy bi luäŋ ɔ cuɔp ɔ ba cuɔp ɔ nuäärä thieekä jɛ mɔ. Kä nuäärä da̱ŋ ŋuan ti lar ɔ ca dhɔn nuäärä mɛ ca bi yak. Cakɛ tetdɛ kam nhial kä Nathɛr. Ci ram nɔŋ dɔ̱ŋ tetdɛ kam nhial gua̱a̱ kap ɛ nhial thi̱n kɛ ɣöö ca dhɔr mɛ ca bi yak. Kui̱c mɛ cakɛ nhɔk ɣöö ri nhial bakɛ jiëth jɛ. Mi cɛ rial kɛ bi dhil ben kɛ wäär. Cakɛ ŋa̱c ci nɛy te ko̱r wäär kä cakɛ ŋa̱c ɣöö ci nɛy te ko̱r caŋ da̱r. Lɔrɛ kɛ nööŋ riɛth kɔn nööŋ tɔ. Thil ni riɛk kɛ jɛ. Mi cɛ jɔɔc bakɛ yi̱th jɛ bakɛ dhil yi̱th jɛ. Mi wä jɔɔc cɛ päl bakɛ rɔ guic kuël bä bakɛ dhɔr bä bakɛ lɛ däk bä. Bi na lɛ ruac ce̱tkɛ ruacdan lat nɛy ɛmɛ. Bi na kun i̱ jiöŋä yɛn ciɛ man nɔ diaal te gua̱n ri gööl ɣöö lɔcdun ci jiäk. Cuarɛ guic ci dhɔrun thuuk. Lɔcdun kɔc cuarɛ wä cärɛ ti gööl cärɛ ti jiäk. Bia cärɛ ti gɔw kööp bi dhɔr ɛmɛ. Bakɛ mi di̱t ni jɛn lɔ̱ŋ thi̱n bakɛ jɛ col. Mi wä lɔcdun jiääk ciɛ bia baap mɛn kɔn mi bakɛ nyuɛɛn. Ɛn ni gua̱a̱th cakɛ baŋ ɔ kɛ ɣöö dee dhuaar South Sudan ɔ ŋäcnɛ kɛ li̱w dup kɛ diaal. Jal yɛ kɛ cop. Jal yɛ kɛ wi̱nɛ bakɛ jɛ cop. Dhɔrɔ bakɛ mɔmɔ. Mi lun ɣöö bi gɔɔydɛ bi lar Kuoth Nhial. Ci gɔɔydɛ bi lar nɛy. Pɛl pɛl cakɛ kuny. Ɛn ni ci lɔcɛ tɛth ji̱ ramdan nɛnɛ yɛ. Kɔn gaat diaal kɔn ti̱n nɛnɛ yɛ kä Nathɛr. Lɔcdun ci jiäk. La ri̱n nhial a yiëthɛ kɛ kɛlɛcni cä kɛ mëë kɔn yiëth kɛ nam mëëdan kä cua bäkɛ wieth kä cuɛ pɛn. Wieth dan ca bäkɛ mi lon riɛth ca jur di. Cɛ bi thɛr i̱ kɛl mi duɔth bä kä Nathɛr ji̱ riɛth ti ci pɛn kä Nathɛr. Mi bi duɔth bä kɛ duɔ̱p la duɔ̱p kuur. Shukran ci lɔcɛ tɛth. Gua dɔ̱ŋ da̱a̱ kɛ ruacni kɛ dee cɛ liŋ kä gan mari kä gualeni. Dee nɛ jiök ɣöö cɛ tuɔɔk, cɛ tuɔɔk. Yɛn ciɛ mandɛ diaal te gua̱n thi̱n anan. Bɛcɛ lakin banɛ jɛ rut. Bɛcɛ lakin banɛ jɛ rut. Te kɔn kɛ difficult moment, a situation, a very hard situation, a worse, a more than worse even. Lakin thilɛ riɛk, ti diaal kɛ nyin Kuɔth. Kɔn kɛ kɔn ji̱ ko̱r, ŋäcnɛ rɔ kɔn ji̱ ko̱r, lakin jɛn wä duɔr mi cɛ cak wä bɛ tuɔɔk, kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi cɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, ca Kuoth ca bɛ bɛl. So bi yi gan manä kɔ diaal te ci, gan manä kɔ te ci pɛn mun kɛ cäŋ kä diɔ̱k kɛn cäŋ ŋuan bi kɛn kɛ nyɔk gur. Thilɛ mɛc kɛlɛ. Mun ɛmɛ, ɛ dhɔr a pa̱ny, cɛ nɛy cak thi̱n ɛn Kuoth. Kä cɛ nɛy cak thi̱n kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi nɛy la̱t ni mi jiääk. Mëë la̱t nɛy ci mi jiääk, mëë ni ɛn te ŋuɔ̱t bä bi nɛy la̱t ɛ ɣöö jiök nɛy ni na mi yak nɛy kumɛ. Kɛ kɔn cap ti te lua̱ŋ kɛ ɣöö ca nɛy dee yak. Mi cɛ la riɛk kä kumɛ Junub. So ya kɛ wut jäŋ mi naan ci guic ɣöö dee Nasir dee loc thi̱n kɛ ko̱r. Ce̱tkɛ mi cɛ liŋ kä gaat manä kɔ. Thilɛ Nasir mi bi raan loc thi̱n kɛ ko̱r. Ɛnɔnɔ. Bi la̱t ni mal kɛ nɛy. Kä cɛ nɛy bi thuk bä, ce̱tkɛ mi guic ɛ dɔ̱ŋ bi nɛy thuk. Cɛ my friend Denkas ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ kula happy kɛ mi naan ɛ dɔ̱ŋ ci tuɔɔk gua̱a̱th mɛnɛ. So ci a bi feel proud ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ɛ ci li̱w ɛ walɛ, kiɛ nɛy te ci li̱w thiaŋ, cikɛ näk yɛn, näk kɛ ram mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ ku yɛn lɛ juri jɛ. Ken kɔn nyieny ɛ la kamädan kɔn jɛ, kamädan kɛ yɛ. Dɔ̱ŋ bia nɛy kulɛ näk. Diɛw jɛ, ɛ haadu mi dɔ̱ŋ cia wä no̱o̱ŋ ni jɛ gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn. So nɔmɔ cia dee feel proud lɔ̱ŋ yani ci dɔ̱ŋ tëë mi di̱i̱t mi cia la̱t. Ji̱n raan la, lɛ lɔcdu a tɛth. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi naan ci la̱t. Lätdɛ ji̱n, ci lɛ ram dɔ̱diɛn. Mi ruac yɛn kɛ kui̱ kua̱ru ni Majur. Yes, Majur näk kɛ kɔn. Cäŋ bi nɛy feel proud, wala cäŋ bi nɛy rɔ liak. Ci nɛy näk, näk kɛ kɔn, ci näk ram dɔ̱diɛn, kɛ nɛy ram dɔ̱diɛn jur. Inɔnɔ. So mi jɛn kui̱ Majur ŋuɔ̱t ɛ bi li̱w ni nɛy ti ŋuan kä yɛ, apart from ɣöö cia näk ni kɛn nɛy ti. So dee nɛy jiök ni yɛn ciɛ mandɔ diaal kɔn te gua̱n ti nanan ɣöö ci te kɔn kɛ difficult situation, lakin thilɛ riɛk. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Banɛ Banɛ pa̱a̱ri jɛ. Mi cikɛ lɔ̱ŋ yiëë ti ti walɛ. Ram mi dɔlɛ walɛ bɛ dho̱c run. Cieŋ la näk ni ji̱kɛ. Ci nɛy nhɔk ɣöö bi nɛy thuk. Kiɛ ci nɛy nhɔk ɣöö bi nɛy tëkda, bi nɛy thuk kɛ jɛn cieŋ mi ci cieŋ mɛnɛ. Mɛn bɛ jɛ ko̱r kä ɣöö ha̱a̱du nyiec nɛy kɛ ha̱a̱du mi ken nɛy puɔ̱nydɛ nɛn thiaŋ. Duŋ ha̱a̱du mi ci nɛy puɔ̱nydɛ nɛn. Diɛw jɛ dɔ̱ŋ ci lɔcda cɛ dee jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛ wänɛ. Ilmɛm, bia te kɛɛl kɛ mal. Bi Kuoth bɛ yɛ puɔth gua̱th ni kɔn te yɛn thi̱n. Ci nɛy ŋa̱c ji̱ wä ciɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy. Yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy gua̱th ni kɔn te yɛn thi̱n. Kɛ Nuɛɛri ti kɔn dɔ̱ŋ ŋot te mi dɔ̱ŋ la raan ɛ i̱ kuëë wut jäŋ i̱ kuëë jɛ support. It's okay, kuɔ support, lakin ɛ nɛy ci nɛn. Warning dee ba kam gaat Nathir. Ji̱n gaat Nathir kiɛ gaat Ulaŋ ɛ ku Kiir support ɔ. Cɛn ɛ go̱r ɣöö bi ŋä nyɔk ɛ jiök i̱ ko̱r jäk ni ɛ rakämdu kiɛ bi ŋä yɔt ɛ kiɛ bi ŋä tɛk ɛ ŋut tuɔɔk kä yɛ gua̱a̱mi. Otherwise bɛ ji̱ block kä bɛ ji̱ kueth, to be honest. Raan ci nyɔk ɛ thiec i̱ ɣöö ko̱r ɛ ŋut tuɔɔk kä yɛ gua̱a̱mi ŋa̱c yɛ one by one. You know, lakin one day one time bɛ yɛ ka̱m raar mɔ raan nyɔk ɛ thiec inɔnɔ. Ɛn bia te kɛɛl kɛ mal.